Чӑваш вӑрманӗсене пушартан упрассипе мӗн пур яваплӑ служба ӗҫченӗсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫулсерен техникӑна ҫӗнетни те вӑрманҫӑсене ку ӗҫре пысӑк пулӑшу кӳрет. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствинче вӑй хуракансем журналистсемпе пӗрле ҫак кунсенче Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пулчӗҫ. Ҫӗнӗ техника хӑйне мӗнле кӑтартнине тишкерчӗҫ. Ӑна «Экологи наци проекчӗпе усӑ курса туяннӑ. Вӑрман ҫывӑхӗнчи айлӑмлӑ вырӑнсене ҫитме те, пушар тухсан инкек тухнӑ ҫӗре ӗлкӗрме те ҫӑлавҫӑсене ҫӑмӑлрах халь тен. Трактор, мототехника, автомобиль – вӗсем вӗр ҫӗнӗ. Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗнче пушар автоцистернине «Экологи» наци проекчӗпе кӑҫал ҫеҫ илсе килнӗ-ха. Ахаль транспорт кӗреймен йывӑр ҫула ҫӑмӑллӑнах парӑнтарать. 6 тонна шыв кӗрет кунта. Пӗр сехет пӗр чарӑнми вутпа кӗрешме ҫитет ҫак калӑпӑш. Вӑл яланах хатӗр, инкек тухасран сыхӑ тӑрать. Шалта автоцистернӑна водительсӗр пуҫне тепӗр 5 ҫын вырнаҫса лараять. Сывлӑш баллонӗсем турттармалли уйрӑм та пур. Кӑҫал пирӗн еще пирӗн пата 2 видеокамера килчӗ. Эпир ӑна 2 административный округра лартрӑмӑр. Пӗрне Пӑрачкав районӗнче, теприне хамӑр Шӗмӗрле районӗнче. Вӗсем пире тоже ӑҫта тӗтӗмсем пурри веҫех курӑнса тӑрать. Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхне 2 муниципаллӑ тӑрӑх кӗрет. 100 000 гектара яхӑн ку. Юлашки ҫулсенче кунта пушар тухнӑ тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех, тет Юрий Котейкин. Ҫак тытӑмра 42 ҫул ӗҫлекенскер. Ку ӗнтӗ профилактика ӗҫӗсем витӗмлӗ иртнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫапах та пурин те сыхӑ пулмалла. Йӑлӑмри вӑрмансем уйрӑмах хӑрушлӑх ҫуратаҫҫӗ. Кӑвайт чӗртсе тӗтӗмлесе какай ӑшалакансем ҫав-ҫавах тупӑнаҫҫӗ тесе палӑртаҫҫӗ вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем. 2010-мӗш ҫулхи пушарсем ҫеҫ ан алхасчӑр тесе тупа тӑваҫҫӗ вӗсемпе кӗрешекенсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов.